מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ג עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע 11 שורות דף ע"ב עמוד ב'. ואזדו לטעמייהו. אונז האבן געהאט א מחלוקת רבנן מיט רבי יהודה, קען אנדרוגינוס זיך גיין מטפל זיין מיט אפר פרה אדומה? דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן דאך אנדרוגינוס האט צוויי סימנים, פון איין צד קען איך דיר זאגן ס'איז א זכר, זי האט די סימנים פון א זכר, גע'מל'ט אויכעט, און מילא דאס איז א זכר. פון די אנדערע זייט קען איך דיר זאגן ניין, ס'איז א נקבה. ס'דא דארטן סימני נקבות, און אויב אזוי ווייס איך נישט פונקטליך ווי שטעל איך אריין אזא מענטש, איז דאס א זכר? איז דאס א נקבה? אפשר עפעס א נייע בריאה גאר? און דאס איז די שאלה יעצט, קענען זיי זיך גיין מטפל זיין מיט פרה אדומה צו נישט? חכמים זאגן יא ס'נישט קיין שום פראבלעם, ווייל אפילו וועסטו מיר זאגן זי איז א פרוי, א פרוי איז כשר פאר דעם, און אויב א פרוי איז כשר פאר דעם, איז מה נפשך, איז ער א מאן, מה טוב ומה נעים, איז דאס א פרוי, איז דאך אויכעט כשר, און אויב אזוי געזונטהייט אנדרוגינוס קען גיין זיך מטפל זיין מיט פרה אדומה. רבי יהודה געהאלטן ניין, דאס איז אן ארבעט וואס א מאן דארף מאכן א זכר, א נקבה איז נישט כשר דערפאר, און אויב אזוי ווילסטו נוצן אנדרוגינוס, ס'איז דאך דא דא אין דעם א צד אז זי איז א נקבה, און אויב אזוי קען זי דאס נישט מאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא ואזדו לטעמייהו. לאמיר דא ברענגען א משנה, וואס דו זעסט קלאר פון די משנה, וואס איז געווען זייער מחלוקת, צו א נקבה קען זיך יא מטפל זיין, א נקבה קען זיך נישט מטפל זיין, לאמיר עס אביסל פון נאנטער אנקוקן. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, הכל כשרים לקדש. יעדער איינער איז כשר צו גיין מקדש זיין פרה אדומה. דאס מיינט אזוי, נאכדעם וואס איך האב שוין געקויפט די פרה אדומה, וואס דאס איז אוודאי געווען א יקרה מציאה, געוואלד פון געלט וואס מען געדארפט צאלן אויף אזא סארט זאך, האט מען יעצט געהאט פון איין זייט די פרה אדומה. חוץ דעם וואס איך האב געהאט די פרה אדומה דארף איך אויך מאכן זיכער איך האב די מים חיים. ווייסט מען דאך האט מען שוין געלערנט אין מסכת יומא, ווי מען גענומען די קינדער א גאנצע וועג ווי מען האט געשעפט די וואסער צו מאכן זיכער אז אלע חומרות איז דא אין דעם. פון די אנדערע צד מוז איך אבער אויך נעמען די פרה אליינס, און איך מוז גיין עס פארברענען די פרה צו באקומען די אפר פרה אדומה. איז מילא דאס איז געגאנגען אקעגן איבער די בית המקדש, דארטן האט מען געשחט'ן די בהמה, דארטן האט מען עס פארברענט, און נאכדעם וואס מען האט יעצט געהאט די אפר פרה אדומה האט מען דאס געדארפט אויסמישן צוזאמען מיטן וואסער כדי צו קענען שפריצן אויף מענטש וואס איז געווארן טמא. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן הכל כשרים לקדש. צו גיין יעצט אויסמישן די אפר פרה אדומה מיטן וואסער, יעדער איינער מעג דאס מאכן, ווי לאנג יענער איז טהור, זאלסטו וויסן, איז עס פיין, יעדער קען עס מאכן, אפילו א פרוי קען עס אויכעט מאכן. חוץ מחרש שוטה וקטן. א חרש שוטה, און לאמיר זיך פארלייגן אויפן ווארט קטן, די קטן קען נישט. דאס הייסט, חכמים זאגן, א פרוי זי איז בסדר, א קטן ניין דאס גייט נישט. רבי יהודה מכשיר בקטן, ופוסל באשה ואנדרוגינוס, רבי יהודה איז זיך חולק, און ער זאגט פונקט פארקערט. דער קטן, איך האב נישט קיין שום פראבלעם מיטן קטן. מיט וועם איך האב יא א פראבלעם, דאס איז א פרוי, און היות די פרוי איז א פראבלעם, איז אוודאי די אנדרוגינוס איז אויכעט א פראבלעם. יעצט די גמרא וויל פארשטיין, לאמיר פארשטיין יעדער איינעמ'ס שיטה, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דרבנן, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין שיטת רבנן, זיי זאגן מיר זאלסטו וויסן די פרוי זי איז בסדר, די קטן ניין, א קטן קען דאס נישט טון. און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת. די תורה שרייבט אונז די לשון ולקחו און זיי זאלן נעמען. וואס הייסט זיי זאלן נעמען? ווער זענען זיי? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, הנך דפסלי באסיפה, די וואס די מלאכה פון פארדעם, די צוזאמקלייבן די אפר פרה אדומה, דאס איז דאך געווען א עבודה וואס מען געדארפט מאכן פון פארדעם, און ערשט שפעטער קען איך גיין ולקחו לטמא מעפר שריפת הפרה ונתן עליו מים חיים על כלי, אבער ערשט דארף איך דאך צוזאמקלייבן די גאנצע פרה אדומה. יעצט אין פסוק דארטן שטייט ואסף איש טהור. די ווארט איש טהור פעלט נישט אויס, ווייל איך ווייס די גאנצע זאך דארף ווערן געמאכט דורך איש טהור. איז ווען די תורה זאגט מיר דארטן ואסף איש, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דו דארפסט זיין א איש אבער קיין קטן קענסטו נישט זיין. טהור? אה, ווילאנג דו ביסט א טהור'דיגער מענטש, וואס הייסט אפילו א פרוי זי איז טהור. און פאר דעם זאגט תנא קמא, זאגט אונז די תורה, ולקחו, ווער זאל נעמען? די וואס איך האב דיר פריער געזאגט, זאלסטו וויסן זיי זאלן נעמען, הך דפסלי באסיפה, פסולין בקידוש, די וואס איך האב דיר פריער געזאגט אז ווען עס קומט צו אסיפה קענען זיי דאס נישט מאכן, ווי למשל די קטן, פאר אסיפה איז ער נישט קטן, איז ער נישט כשר, ווייל די תורה זאגט אונז איש, זאלסטו וויסן ער איז אויך נישט כשר ווען עס קומט צו גיין יעצט צוזאממישן די וואסער מיטן אפר פרה אדומה. אבער הנך דכשרים באסיפה, די פרוי וואס דארטן איז זי יא געווען כשר, זאלסטו וויסן כשרים בקידוש, איז זי אויכעט כשר בקידוש, און פאר דעם זאגט תנא קמא. זאגן חכמים, די תורה זאגט אונז ולקחו, און די תורה באציט זיך אויף וואס עס שטייט פון פארדעם, היות פארדעם האב איך דיר געזאגט זאלסטו וויסן, די קטן, ניין ער איז נישט גוט. אבער זאלסטו וויסן די פרוי איז יא גוט, איז ולקחו רעד איך פון דעם וואס מען האט פריער גערעדט, די זאך וואס שטייט פונקט פארדעם. די זעלבע זאך איז אויך יעצט ווען עס קומט צו גיין אויסמישן, זאלסטו וויסן די פרוי זי איז בסדר, די קטן ער טויגט נישט. דאס איז שיטת תנא קמא, שיטת רבנן. רבי יהודה אמר לך, רבי יהודה האט געזאגט פונקט פארקערט, ער זאגט ניין זאלסטו וויסן א פרוי איז פסול, די קטן יא, ער האט נישט קיין שום פראבלעם, ער איז okay. איז אמר לך, רבי יהודה זאגט אזוי, דו ווייסט פון ווי איך לערן עס? זאגט ער ווייל אם כן נימא, אויב אזוי די תורה וואלט געדארפט זאגן בהאי קרא אין יענעם פסוק, ולקח. וואס איז דער לשון ולקחו? די ו' דא וואס די תורה לייגט מיר צו, לכאו' די לשון וואלט געדארפט זיין ולקח, ווייל אזוי ווי אין די פריערדיגע פסוק שטייט דארטן ואסף, ואסף מיינט דאך צו זאגן ווייטער בלשון יחיד, דאס הייסט די פרשה פון פארדעם וואס מען דארף צוזאמקלייבן אלעס שטייט אויך בלשון יחיד ואסף איש טהור, אויב אזוי ואסף איז לשון יחיד וואלט דא דאך אויך געדארפט שטיין שפעטער ולקח. וואס שרייבסטו יעצט אנדערש און דו טוישט דעם ווערטער? דו זאגסט ולקחו מאי ולקחו? זאגט ער זאלסטו וויסן דאפילו דהנך דפסולי התם, זאלסטו וויסן אפילו איך האב דיר פריער געזאגט יא ס'איז טאקע דא פסולים, יא זאלסטו וויסן פריער האב איך דיר געזאגט די פרוי איז okay אבער די קטן טויגט נישט, יעצט טויש איך די לשון, איך שרייב נישט ואסף ווייל איך וויל נישט זאלסט פשוט ממשיך זיין וואס איז פריער געשטאנען און דאס יעצט ווייטער נעמען פאר די נעקסטע פעולה וואס מ'דארף טון. נאר פרק, איך וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן ולקחו, דאפילו הנך דפסולין התם, אפילו די וואס איז געווען פסול ביי די אסיפה, ווער איז דאס די קטן, זאלסטו וויסן כשרים הכא, דא אבער ווען ס'קומט צו קידוש, ווען ס'קומט דא קיין מקדש זיין, דאס הייסט צאממישן די צוויי זאכן, זאגט מיר רבי יהודה זאגט מיר די תורה עקסטער א נייע לשון, קוק נישט וואס מ'האט פריער געזאגט, און דא זאלסטו וויסן די קטן איז יא כשר. איי עסטו טענה'ן אי הכי אשה נמי, אויב אזוי אפשר די פרוי אויכעט, דו רבי יהודה האלסט דאך די פרוי נישט כשר, אבער אויב זאגסטו מיר יעצט אז ווען סקומט צו ולקחו ווען סקומט צו מקדש זיין לייגט די תורה מיר צו, פארשטיי איך okay דו האסט צוגעלייגט דעם קטן, אבער די פרוי דארף דאך אוודאי זיין נכלל אין דעם, ווייל פאר די אסיפה איז זי דאך אויך געווען okay. דו האסט אבער למעשה געזאגט די פרוי טויגט נישט. און אויף דעם זאגט ער, אה, דאס וועל איך דיר אויך פארענטפערן, ווייל ונתן ולא ונתנו. היות די תורה שרייבט מיר דא אין פסוק ונתן עליו, איז אדער קען מען עס פשוט טייטשן ונתן איז לשון זכר, וואלט עס געווען א פרוי אויך כשר וואלט געדארפט שטיין ונתנה. אבער די ראשונים מוטשען זיך מיט דעם און שפעציעל תוספות ברענגט עס ארויס, אז למעשה מ'זעט נישט די תורה זאל שרייבן בלשון נקבה ווען ער רעדט דווקא צו א פרוי, אייביג ווערט געשריבן בלשון זכר, און ס'מיינט פרויען אויכעט. נאר וואס, תוס' זאגט אז די גאנצע ווארט איז באמת איבריג, מען קען טייטשן דעם פסוק, מען קען האבן דעם פסוק אן דעם ווארט ונתן אויכעט. און אויב אזוי קומט דאך אויס איך האב דא א איבריגע ווארט, איז פארוואס לייגט מיר די תורה דא צו עפעס א איבריגע ווארט? זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך ווייס טאקע ביי אסיפה, יא דעמאלס טאקע די פרוי איז איר געווען okay, אבער יעצט זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, ווען ס'קומט צו יעצט גיין אויסמישן, פון איין זייט זאגט ער ולקחו, איינער וואס פריער האט נישט געטויגט, די קטן, יעצט איז ער יא okay, שרייבט אבער ונתן זאלסטו וויסן, וואס דו האסט פריער געזאגט די פרוי איז okay, דא איז דאס נישט okay, און פאר דעם שרייב איך די עקסטערע ווארט, זאלסטו וויסן, די אישו איז זי איז נישט כשר צו גיין דא מסדר זיין דעם פרה אדומה. נאר פרעגט די גמרא יעצט ורבנן, נו, רבנן, רבי יהודה קומט דאך מיט א גוטע טענה, תורה זאגט אונז ולקחו, תורה זאגט אונז ונתן, לכאו' וואס טוסטו מיט דעם לימוד, וואס טוסטו מיט די ווערטער? און אויף דעם זאגן רבנן זאלסטו וויסן, אי כתיב ולקח ונתן, זאגט ער זייער פשוט, דו ווייסט פארוואס די תורה זאגט מיר ולקחו? דו ווייסט וואס די תורה דארף מיר צושרייבן די עקסטערע ו' אין די תורה שרייבט מען נישט ולקח, און שפעטער צום סוף פונעם פסוק ונתן, ווייל דעמאלס הוה אמינא וואלט איך געמיינט שקיל חד ויהיב חד. אדער מיינט עס צו זאגן אז דער זעלבער מענטש וואס האט געטון די פריערדיגע פעולה פון צאמקלייבן דארף יעצט זיין דער זעלבער מענטש וואס ער גייט עס אויסמישן, אדער עס מוז אייביג זיין איין מענטש, דאס הייסט איין מענטש מאכט די אסיפה, איין מענטש מאכט די אויסמישן. אבער דו ווילסט אינוואלווירן מער מענטשן? ניין ניין ניין, די תורה זאגט מיר ולקח איינער ונתן איינער, אדער דער זעלבער מענטש אדער א צווייטער מענטש, אבער על כל פנים ס'מוז זיין אויף אזא זייער strict אופן. ממילא כתב רחמנא ולקחו, זאגט מען תורה ניין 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 זאלסטו וויסן ס'איז פיין, ולקחו, ס'מוז נישט זיין די זעלבע וואס איז געווען פריער. און אויך ואי כתב רחמנא ולקחו ונתנו, און ווען די תורה זאל מען שרייבן okay, ולקחו פארשטיי איך, אבער שרייב יעצט ונתנו, און אויב אזוי יעצט שטימט עס אינגאנצן מיטן פסוק, אויף דעם זאג איך דיר ניין, הוה אמינא וואלט איך יעצט אבער געמיינט דשקלי תרי ויהבי תרי. אה, דו שרייבסט מיר ולקחו בלשון רבים, ונתנו בלשון רבים. אה, דאס הייסט צוויי דארפן טון די פריערדיגע פעולה פון צוזאמקלייבן, און יעצט צוויי דארפן טון די פעולה פון גיין אויסמישן. אבער דאס איז נישט אמת, און פאר דעם כתב רחמנא ולקחו ונתן, דאפילו שקלי תרי ויהיב חד, אז איך בין נישט מקפיד אויפן וועג ווי עס איז געווען, זאל זיין פריער איינס יעצט צוויי, זאל זיין פריער צוויי יעצט איינס, ס'גייט נישט אן ווי איך מאך עס. און פאר דעם זאגט מיר די תורה עקסטער די משנה זיין פון דעם לשון ולקחו, גיי נישט ווייטער מיט וואס געווען פריער. און ונשא זאלסט נישט מיינען ס'איז דא עפעס א pattern ווי אזוי מ'זאל עס מאכן, און פאר דעם זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק וועלכע וועג מ'מאכט עס, זאגן רבנן, דאס קומט די תורה מיר אויסצולערנען. מה שאין כן רבי יהודה געזאגט ניין, זאלסטו וויסן די תורה לערנט מיר אויס ווער איז כשר, און פאר דעם זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, דער איז כשר, דער איז פסול, יעצט פארשטייסטו פונקטליך ווי אזוי דאס ארבעט. שטייט אין פסוק ווייטער דארטן והזה הטהור על הטמא. די לשון והזה הטהור לכאורה איז אביסל איבריג דא, ווייל מיר ווייסן דאך די גאנצע מי חטאת, פרה אדומה ווערט אנגערופן אט דעם טיטל פון חטאת. און אויב אזוי פארשטיי איך אז דאס דארף ווערן געמאכט דורך א טהור'דיגער מענטש. איז ווען די תורה שרייבט מיר דא והזה הטהור על הטמא, וואס דארף איך נאכאמאל דאס האבן? און אויף דעם וויל איך דיר אויסלערנען זאלסטו וויסן, טהור מכלל שהוא טמא. די תורה שרייבט מיר דא עקסטער עפעס א טהור, און ס'איז א איבריגע ווארט ווייל די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, פאר די פעולה וואס דו גייסט דא מאכן פאר דעם הייסט ער טהור. ער איז באמת נישט א גאנצע טהור'דיגער מענטש. פאר דעם פעולה וואס מ'גייט דא מאכן שפריצן פרה אדומה אויפן מענטש וואס איז געווען טמא, פאר אים דאס, פאר אים איז ער considered א טהור'דיגער מענטש. וואס מיינט מען דא צו זאגן? לימד על טבול יום שכשר בפרה. וואס איך וויל דיר אויסלערנען איז אז א טבול יום, דאס הייסט, לאמיר זאגן ער האט אנגערירט א שרץ פארדעם, יעצט איז ער געווען אין מקווה, ער ווארט אויף הערב שמש, נאכן מקווה, ביז ער האט געהאט הערב שמש, באמת די טיטל טהור באקומט ער שוין. ווי די פסוק זאגט אונז ורחץ במים וטהר. אין הכי נמי לגבי תרומה הייסט ער נאכנישט קיין טהור'דיגער, לגבי אנדערע זאכן ווערט ער נאכנישט אנגערופן קיין טהור'דיגער, אבער די תורה לייגט מיר עקסטער צו דאס ווארט והזה הטהור צו זאגן זאלסטו וויסן, פאר דעם דא וואס דו גייסט דא מאכן רוף איך אים אן א טהור'דיגער מענטש, און פאר דעם קענסטו אויסלערנען פון דעם לימד על טבול יום שכשר בפרה. און היות למעשה די תורה איז מתיר די טבול יום אז ער קען מאכן די פרה, ווייסט מען דאך האט מען שוין געלערנט אז וועגן דעם קומען רבנן, די צדוקים האבן געזאגט אה זעסט די גאנצע מעשה איז עפעס שוואכע מעשות, האבן רבנן געזאגט ניין זאלסטו וויסן טאקע ס'איז דא איין קולא אויף דעם, פון די אנדערע זייט איז געווען די אלע חומרות, און דאס האבן מיר שוין דערמאנט אין מסכת יומא, און עטליכע, נישט עטליכע, אסאך חומרות וואס מ'האט געמאכט שפעציעל ביי פרה אדומה, צו ווייזן זאלסטו וויסן, טאקע פון איין זייט בין איך מורא'דיג מיקל, פון די אנדערע צד בין איך מורא'דיג שטארק מחמיר. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, בעו מיניה מרב ששת, האט מען געפרעגט פון רב ששת אזא סארט שאלה, ערל מהו במעשר, וואס איז די הלכה ביי ערל, מעג ער גיין עסן מעשר שני, אדער מעג ער נישט גיין עסן מעשר שני? און לאמיר אביסל זיך אריינלייגן וואס איז די גאנצע פרשה פון מעשר שני. דאס הייסט אזוי, דער מענטש יעצט וואס האט געענדיגט אין זיין פעלד, ס'איז אים געוואקסן, ברוך השם, האט דא א, לאמיר זאגן פירות האט ער דא, איז נאכדעם וואס האט שוין געגעבן תרומה גדולה, האט שוין געגעבן מעשר ראשון, דאס גייט צום לוי, תרומה גדולה געגאנגען צום כהן, דארף ער יעצט געבן מעשר שני. ער נעמט נאכאמאל 10%, וואס דאס איז מעשר שני וואס ער נעמט ארויף קיין ארץ ישראל. יעצט למעשה ווען ער האט צופיל פירות, קען ער גיין און נעמען די פירות ווי ער וואוינט נאר, און גיין פודה זיין די פירות אויף געלט, יעצט די קדושת מעשר שני גייט אריבער צו די געלט, ער אליינס דארף צולייגן פון זיין אייגענע טאש לייגט ער צו א חומש, קען ער יעצט ארויף גיין צו ירושלים און דארטן נוצן דאס געלט, פארשטייט זיך נאר פאר עסן, און דארטן הנאה האבן פון דעם געלט. וויל ער דאס נישט טון, נעמט ער די פירות אליינס, ער גייט ארויף קיין ירושלים, און דארטן קען ער זיך טון מיט דעם, ער דארף עס עסן דארטן, קען עס אויסטיילן, און אז ער האט גענומען די געלט, פארשטייט זיך קען ער קויפן דארטן זיינע פירות און הנאה האבן דערפון, און פארשטייט זיך דארף זיין בקדושה בטהרה. איז די גמרא גייט יעצט ברענגען א גאנצע משנה, וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ס'איז דא דריי סארטן זאכן וואס איך וויל דא צוזאמשטעלן. איך וויל רעדן צו דיך וועגן תרומה, איך וויל רעדן צו דיך וועגן ביכורים, און איך וויל רעדן צו דיך וועגן מעשר שני. און איך וויל דא מאכן א שטיקל ליסט פון זאכן וואס זענען נוגע ביי איינס און נישט ביי די אנדערע, און לאמיר דאס קלאר מאכן און מ'וועט אזוי זען די משנה. אבער דערווייל לאמיר זען, די גמרא פרעגט אונז, ווען איך האב דא א מענטש וואס איז א ערל, ער איז נישט קיין גע'מל'טע איד, מעג ער גיין עסן מעשר שני, אדער ניין? זאג איך פאר דיך, מעשר שני, נישט דא וואס צו רעדן, ניין דו מעגסט נישט האבן מעשר שני. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, כי היכי דיליף פסח ממעשר, אזוי ווי פסח האט מען געלערנט צו מעשר, אז וואס? לענין אנינות, דאס הייסט מיר ווייסן דאך ביי מעשר שני, א אונן טאר נישט עסן פון מעשר שני. לגבי פסח, קרבן פסח שטייט נישט צו א אונן מעג עסן, נאר אונז האבן עס געלערנט פון א קל וחומר. אזוי ווי ביי מעשר מעג א אונן נישט גיין עסן, איז לגבי פסח, דארט מעג ער אויך נישט עסן, די אונן טאר נישט עסן קרבן פסח. איז די שאלה איז יעצט, יליף נמי מעשר מפסח לענין ערלות, גיי איך יעצט מאכן פארקערט אז ס'איז דא א לימוד, אזוי ווי פסח ווען דו ביסט א ערל מעגסט נישט עסן קרבן פסח, נעם אריבער דעם דין פון פסח און לייג עס אריבער צו מעשר שני, און מעשר שני קען איך אויך נישט עסן ווען איך בין א ערל. או דילמא, אדער זאלסטו וויסן ניין, חמור מקל יליף. פסח קען איך לערנען, פסח איז דאך מער חמור'דיג, ס'איז דא פיגול, ס'איז דא נותר, ס'איז דא טמא, איז דאס מער חמור'דיג, קען איך גיין לערנען פון פסח צו מעשר שני, און אזוי ווי מעשר שני איז דא א איסור אז א אונן טאר נישט עסן, נעם איך דאס אריבער צו פסח, פסח מעגסטו אויך נישט עסן באנינות. אדער קען איך דיר זאגן ניין, קל מחומר לא יליף, גיי נישט זאגן אה אזוי ווי ביי פסח די ערל מעג נישט, איז מעשר אויך נישט, קען איך דיר זאגן ניין, דאס איז לייכטער, און פארדעם ביי מעשר האט נישט דער דין אז א ערל טאר נישט עסן מעשר שני, מה שאין כן ביי פסח איז יא דא. איז דאס די שאלה יעצט, ווען איך בין יעצט אין ירושלים, און איך וויל יעצט עסן די מעשר שני, א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט טאר דאס טון צו טאר ער דאס נישט טון? יעצט למעשה תוס' שמועסט שוין אויס און תוס' פרעגט וואס הייסט קל וחומר? מיר ווייסן דאך די קל לערנט פונעם חומר, די חומר לערנט נישט פונעם קל, סאו וואס די גאנצע קלער דא? דער תוס' וויל זאגן די שאלה איז ווי אזוי טאקע לערן איך עס ארויס, ווי אזוי בין איך מחבר פסח מיט מעשר? ווייל אויב לערן איך עס פון א קל וחומר ביסטו גערעכט, איין צד יא די צווייטע צד נישט. נאר ס'דא א שאלה אפשר לערן איך עס אויס פון א גזירה שוה פון די פסוקים. און אויב אזוי אויב ס'איז די לימוד איז פון די פסוקים, קען איך עס לערנען ביידע וועגן, און אויב אזוי אזוי ווי פסח לערנט פון מעשר, אפשר פארקערט דארף איך צוריק אויכעט לערנען. און דאס איז יעצט די קלער, ווען א מענטש זיצט יעצט אין ירושלים, סיי האט פודה געווען זיין געלט און יעצט וויל ער קויפן עסן מיט דעם אין ירושלים, אדער סיי האט מיטגענומען זיינע פירות פון וואו ער קומט נאר, און דארט אין ירושלים וויל ער דאס עסן, די שאלה איז ווען איך בין א ערל, מעג איך דאס טון, אדער ניין, אין ערלות טאר מען נישט עסן קיין מעשר שני. אמר להו, האט רב ששת געענטפערט, תניתוה, אונז האבן עס געלערנט אין א משנה. די משנה זאגט אונז אזוי, התרומה והביכורים, תרומה וואס די כהן עסט, ביכורים וואס מען געבט צום כהן, חייבים עליהם מיתה. זאלסטו וויסן איך וועל דיר יעצט גיין ברענגען א גאנצע ליסט פון זאכן וואס זיי האבן די זעלבע זאך, תרומה ביכורים איז אלעס איין זאך. און נישט נאר דאס, ביכורים ווערט אפילו אנגערופן תרומה אויך אינעם פסוק, ווי די תורה זאגט אונז, ונדבותיך ותרומת ידיך, תרומת ידיך באציט זיך אויף ביכורים, זעה איך אז ביכורים ווערט אנגערופן תרומה. איז זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, איך האב דא א גאנצע ליסט פאר דיך, זאכן וואס ביכורים מיט תרומה האבן די זעלבע הלכות, מעשר שני איז completely different. און ער זאגט אזוי, זאלסטו וויסן ביי תרומה און ביכורים, חייבים עליהם מיתה. אז די כהן וואס דארף עסן די תרומה, ער דארף עסן די ביכורים, ער איז טמא און ער עסט עס, זאלסטו וויסן אויף דעם איז דא מיתה בידי שמים. מה שאין כן ביי מעשר שני איז נישט דא קיין מיתה אויף דעם. זעלבע זאך איז אויך וחומש. א זר וואס זאל גיין עסן תרומה אדער ביכורים, אוודאי האט עס געגעסן בשוגג, אין אזא פאל דארף ער צוריק צאלן צום כהן, אבער דארף נאך צולייגן א חומש אויכעט. דאס איז דווקא ביי תרומה און ביכורים, נישט אזוי ווען ס'קומט צו מעשר שני, יעדער איינער מעג עסן מעשר שני. ואסורים לזרים, זעלבע זאך איז אויכעט, תרומה מיט ביכורים, דאס איז נאר פאר כהן צו עסן, מעשר שני קען א אנדערע אויכעט עסן. והן נכסי כהן, גראדע דא א קולא אויכעט ווען ס'קומט צו תרומה מיט ביכורים, ס'באלאנגט פריוואט צום כהן, קען מיט אים טון וואס ער וויל, קען קויפן מיט דעם עבדים, נכסים, דאס הייסט האט רעכט דאס צו גיין נוצן, פארשטייט זיך נאר פאר אזעלכע סארט מענטשן וואס זיי מעגן עס עסן, אבער קען טון מיט דעם וואס ער וויל. נאך א זאך, ועולין באחד ומאה, ווען עס האט זיך אויסגעמישט, ווי אזוי גיי איך קענען מבטל זיין דאס? דארף איך האבן איינס אין א הונדערט. ווען ס'קומט צו מעשר שני, זאלסטו וויסן איך דארף נישט האבן איינס אויף א הונדערט דאס אויסצומישן. דאס הייסט צו זאגן, בטל ברוב, יא, ביי מעשר שני איז ווייניגער ווי ווען ס'קומט צו תרומה. און וואס מ'האט פריער געזאגט והן נכסי כהן, דאס מיינט צו זאגן ער קען טאקע מקדש זיין, מה שאין כן ביי מעשר שני קען ער נישט טון אזא זאך, ס'איז ממון גבוה, ס'איז געמאכט צו ווארן צו עסן קויפן, טרינקן קויפן, זיך איינשמירן דערמיט, אבער סתם קויפן נכסים מיט מעשר שני אוודאי קען איך נישט. און אויך ווען ס'קומט אז ס'איז געווארן אויסגעמישט, ועולין באחד ומאה, ווען ס'קומט צו תרומה און ביכורים איז דא א חומרא, ס'איז נישט בטל ברוב, ס'איז נאר בטל ווען איך האב הונדערט מאל מער ווי וואס ס'איז אריינגעפאלן. מה שאין כן מעשר שני, בטל ברוב, שישים, whatever, אבער נישט איינס אין הונדערט. וטעונין רחיצת ידיים, ווען ס'קומט צו תרומה, ווען ס'קומט צו ביכורים, פארדעם דארף איך וואשן די הענט. מיר האבן דאך געלערנט חגיגה, ידיים שניות הן, דארף מען זיך ערשט גיין וואשן הענט פארדעם. והערב שמש, כדי צו קענען עסן תרומה אדער ביכורים, דארף איך האבן הערב שמש. דאס הייסט איך בין געווען טמא איך דארף גיין אין מקווה און ווארטן אויף הערב שמש, ס'איז נישט גענוג אויך כ'בין געווען אין מקווה, מה שאין כן פאר מעשר שני. איז זעה איך אייביג אז מעשר שני איז אנדערשט ווי ביכורים מיט תרומה. און פאר דעם ענדיגט די משנה צו, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די גאנצע ליסט וואס איך האב יעצט געגעבן, הרי אלו בתרומה ובביכורים, דאס איז אלעס דווקא ביי תרומה מיט ביכורים, און די אלע הלכות apply ען נאר ביי תרומה און ביכורים ווייל דאס איז איין גרופע, מה שאין כן במעשר, אבער ווי מ'האט אויסגעשמועסט, ביי מעשר שני איז די הלכה נישט אזוי. די אלע אנדערע, די אלע הלכות וואס מ'האט דא געלערנט, ביי מעשר שני איז דאס אנדערש ווי תרומה און ביכורים. עד כאן, דאס איז די משנה וואס רב ששת ברענגט אונז. פירט רב ששת אויס און זאגט רב ששת, ואם איתא אויב ס'איז אמת אז א ערל מעג גיין עסן מעשר שני, פארוואס ווייל איך בין נישט מחבר מעשר שני צו פסח, קומט דאך אויס, מעג א ערל עסן תרומה? ניין אוודאי נישט. מעג א ערל גיין עסן ביכורים? אוודאי נישט. מעג ער גיין עסן מעשר שני? אוודאי יא. דאס הייסט די דינים זענען נישט די זעלבע. ווען ס'קומט צו תרומה און ביכורים איז דא דין א ערל מ'דארף אכטונג געבן פון דעם, ביי מעשר שני דארף איך נישט אכטונג געבן. איז פארוואס דערמאנט עס די משנה נישט? און דאס זאגט ער דא, ואם איתא, אויב ס'איז טאקע אמת אז די ערל איז מותר צו עסן, ער מעג עסן מעשר שני, ניתני ערל אסור בהן, וואלט איך געדארפט זאגן אז ערל איז אסור, הייסט די דיני ערל apply ען ביי ביכורים, ס'איז applied ביי תרומה, מה שאין כן במעשר. מה שאין כן במעשר זאלסטו וויסן נישט דא אזא הלכה. איז די פאקט וואס די משנה ברענגט עס נישט, איז דאך די משנה האט פארשטאנען איז דאס א ראיה די משנה האט פארשטאנען אז די ערל מעג נישט עסן מעשר שני, קומט אויס די הלכות ערלות פאסט סיי ביי תרומה, סיי ביי ביכורים, סיי ביי מעשר שני, און אויב אזוי אז ס'איז across the board קען די משנה נישט דאס ברענגען, ווייל ס'איז נישט אנדערש מעשר שני ווי תרומה מיט ביכורים. איז לכאורה האסטו דאך א קלארע ראיה פון דא זאלסטו וויסן, ווי רב ששת פירט עס אויס, אז מעשר שני מעג נישט געגעסן ווערן דורך א ערל, און פארדעם איז דאס די זעלבע ווי תרומה, די זעלבע ווי ביכורים, און פארדעם שטייט עס נישט דא אין די משנה. אבער אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל תנא ושייר. די ליסט איז נישט קיין comprehensive list, דאס הייסט ס'פעלט דא נאך אנדערע זאכן אויכעט, ס'איז אזוי ווי ס'פעלט די ערל, פעלט נאך אנדערע זאכן אויכעט אפשר, ס'הייסט ווען דו זאגסט מיר ס'איז א complete list, דעמאלטס okay, אז איינס שטייט נישט איז דאס א ראיה okay אז ס'איז דווקא נישט דא אריינגעלייגט, אבער אויב די ליסט איז ממילא נישט complete, איז פיין, נישט דאס האט ער געשריבן נישט אנדערע זאכן האט ער אויך נישט געשריבן. נאר די גמרא טענה'ט אייביג ווען דו קומסט מיר זאגן אזא תירוץ, דארפסטו מיר זאגן ומאי שייר דהאי שייר, ווי זעהסטו אז ער האט דאך אויסגעלאזט אנדערע זאכן אויכעט, אז דאס זאגסטו האט ער אויכעט אויסגעלאזט. ווייל צו זאגן נאר דאס האט ער אויסגעלאזט דאס קען נישט זיין. נארמאל לאזט ער אויס נאך אנדערע זאכן אויכעט, including דאס, ממילא קענסטו זאגן okay ס'איז נישט קיין ראיה. אבער אויב די איינציגסטע זאך וואס פעלט איז נאר דאס, וועט ער זאגן ניין, ס'איז דא א סיבה פארוואס ס'פעלט, ווייל זעהסט דאך יעדע אנדערע זאך האט ער יא געשריבן. און פאר דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, ס'פעלט נאך אנדערע זאכן, דו ווייסט וואס? לאמיר גיין צו די נעקסטע משנה, דאס איז יעצט אלץ געווען משנה ב', משנה א', יעצט קומט משנה ב'. שייר האט יא איבערגעלאזט, ווייל דקתני סיפא, ווייל די נעקסטע משנה, ס'הייסט דארטן שטייט אזוי. יש במעשר ובביכורים. די נעקסטע משנה לייגט מען צו זאלסטו וויסן, הגם די פריערדיגע משנה האט געזאגט אז תרומה מיט ביכורים האבן אלע די זעלבע הלכות און מעשר שני איז אנדערשט, יעצט זאגט ער זאלסטו וויסן יש במעשר ובביכורים. ס'דא אזעלכע וואס נאר ביכורים און מעשר שני זענען די זעלבע אבער נישט תרומה, תרומה איז אנדערשט. מה שאין כן בתרומה. און ער זאגט אזוי, שהמעשר והביכורים טעונין הבאת מקום, סיי מעשר שני, סיי ביכורים, דארף איך אויפברענגען צו ירושלים נאר דארט קען איך עס עסן. וטעונין וידוי, מען דארף זאגן וידוי אויף דעם, ס'הייסט נאכדעם ווען מען גייט ווערן פטור דערפון, מען האט עס געהאלטן צו לאנג דארף מען זאגן וידוי אויף דעם. ואסורין לאונן, זאלסטו וויסן ס'איז אסור פאר אונן צו עסן מעשר שני, ס'איז אסור פאר אים צו עסן ביכורים. ורב שמעון מתיר, רב שמעון זאגט ניין ניין ניין, אונן איז נישט קיין פראבלעם, דאס וועלן מיר זען אויפן קומענדיגע עמוד פארוואס. וחייבין בביעור, מען דארף עס מבער זיין ווען עס איז געהאלטן צו לאנג, ורב שמעון פותר זאגט ניין דאס אויכעט נישט. אבער זאלסטו וויסן דאס איז אלעס דינים וואס דאס איז נאר געזאגט געווארן ביי ביכורים און ביי מעשר שני, תרומה האט נישט די אלע זאכן, תרומה קען איך עסן ווי איך וויל, נישט דא קיין ווידוי אויף דעם, ס'איז מותר פאר אונן, דארף נישט מבער זיין, דאס הייסט צו זאגן, דא האסטו יעצט א ליסט פון חומרות וואס איז נאר געזאגט געווארן ביי ביכורים און מעשר שני אבער נישט ווען ס'קומט צו תרומה. יעצט זאגט ער, זאלסטו וויסן, איך זאג דיר יעצט אז ס'פעלט זאכן, און זאלסטו וויסן פון די ליסט פעלט, כ'וועל דיר ווייזן וואס ס'פעלט, ואילו איסור לבער מהן בטומאה שטייט נישט דא, לכאו' איז דא נאך א חילוק, אז לאמיר זאגן, ס'איז געווארן פסול, ס'איז געווארן טמא די פרוכט וואס איך האב באקומען פאר ביכורים, אדער די פרוכט וואס איך האב דא געהאט פון מעשר שני זענען געווארן טמא. איז ביי תרומה איז דא אזא דין, אז לאמיר זאגן דו האסט געהאט אויל וואס איז געווארן טמא, דארפסט נישט פטור פטור, דארפסט נישט פשוט פטור ווערן דערפון, מעגסט עס גיין פארברענען אויף א פלאץ וואו דו האסט הנאה האבן דערפון, קענסט מאכן לעכטיגקייט מיט דעם, קענסט דיך אויפווארמען מיט דעם, דאס הייסט פון פסול'ע תרומה מעג איך הנאה האבן. מה שאין כן פון טמא'נע ביכורים אדער טמא'נע מעשר שני טאר איך נישט הנאה האבן. דאס הייסט ווייטער לכאו' דא א חילוק, מעשר שני מיט ביכורים איז אנדערש ווי תרומה, אבער ס'שטייט נישט דא. און נאך א זאך וואס שטייט נישט איז, ואוכלין מטומאת עצמן לוקה. ווען דער מענטש אליינס איז טמא, ווען ער עסט ביכורים בטמא'נערהייט, אדער ער עסט מעשר שני טמא'נערהייט, זאלסטו וויסן באקומט ער מלקות אויף דעם. מה שאין כן ווען ער עסט תרומה טמא'נערהייט, קען איך אים נישט געבן קיין מלקות, ווייל ס'איז א לאו הבא מכלל עשה. די תורה זאגט מיר מ'דארף עס גיין עסן אויף א וועג וואס דו ביסט טהור. קען איך מדייק זיין אבער טמא נישט, אבער קלאר שטייט עס נישט, איז קיין מלקות קען איך דיר נישט געבן, האסטו ווייטער חילוקים צוויי זאכן וואס איז אנדערש ביי ביכורים און מעשר שני, און די הלכות איז נישט דא ווען ס'קומט צו תרומה, און דאך שטייט עס נישט אין די משנה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן די אלע זאכן, מה שאין כן בתרומה, ביי בתרומה איז נישט דא די אלע זאכן, און פון די לא קתני למעשה שטייט עס נישט. זעסט דאך פון דא אלמא תנא ושייר, ממילא האסט דאך דאך א קלארע ראיה פון דא אז די משנה איז נישט comprehensive list, זאכן פעלן די ליסט, און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי פעלט אויך די דין פון ערל. נו, איז אז די דין פון ערל פעלט, קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, אה, היות ס'שטייט דאך נישט, איז דאך א ראיה, ניין ס'איז בכלל נישט קיין ראיה, פארוואס ווייל תנא ושייר, תנא האט אויסגעלאזט זאכן דא און פאר דעם שטייט עס נישט, און פאר דעם צו ברענגען א ראיה, זאגט ער זאלסט וויסן, פון דא קען איך נישט גיין ברענגען א ראיה צו א ערל מעג עסן מעשר שני צו נישט.